Evo, kad se nakupi još 2000 ljudi i krećemo. Yo, motherfucking shit, man! Jebem mu Boga u pičku glupog! Da mater da vam jebem u pičku, bre. Izađi odavde! Bo tigrica, mater. Želi. Volino, nekulturna seljačino, ne psuj u klipovima. Ma jebem li ti familiju ja u pičku, je znaš? Ti jebem ja. Pa ću ti jebem vajbacija. Jebem ti dan i jutro i seme i kad sam ustao iz kreveta.